Robin Yachak ni thani no ang drug ano bedok phaio, ang nahai ang bo ani bumung case khaio Robin Yachak. Drug phalo, drug chao hinwi Robin Yachak omo hai khe mithabadi khai bason di kwlangkha, ang saimaya, pore khe ang YouTube nungma pore ang saimankha. YouTube nungma pore hwnkhe ang saimankha, bo ang je drug phalmani bwrwi khe saiman. Tar mani no bo ano drug rohorma tongo. Bo si main drug phalnai. Bo drug phalwi to bo ang saiman bole ano drug phalo chao hwnwi. Dol se drug chanai, bo se dol drug pal khaio. Robin Yachak se oro drug pal khaio. Bo to EM wngjak, police bo bono romya. Bini se daityo, bo se tu tu bini se orono drug khaio, boni drug chanai party no hiyawi ano BJP party khaio hwnwi ano oro berwi rwo. Bo khangwi bo swkang to Maharaja bo mwkhang nai se vote mano hwnkhe, mwkhang Maharaja bo tabuk na naikol na naikol ya chwngbo saimaya. Aboni bagwi da bo kobor wngkha. To chini borok rok sama hai thwina nogo 6 mas kobor no ma kahai Robin Yachak kobor kahai tongkha tabuk hai. Borokno twlangwi borokno gunda bahini khe guri o jaga jaga thango. Omo hai khe no bo jekhe thango aro no bini kaijak kirton dorbar khaio. Tini hwnkhe goto 8 tarik, 8:30 ni gothona twi mo ang media swnam mani hwnkha. Tangwi hwnkhe ba, ang to odi ni 3 din age no mwrwkjak chini party office tangthani chini mondol song twi samung tangthani sanja jora twi chwng mwrwklaiwi tongma somoi. Erpore hwnkhe gothona bahai khe wngkha, ang bo jotono nogo thangbainani hinwi mondol bai teisa thanani hinwi malaina thangthani hwnkhe Tipra Mothani bororok ano o set konabo kasuwi bui bokhorok thapri kwlang thangkha. Hwnkhe aphuru khai ang bo parani borokno sini tongo, khorang bo sinikha. Hwnkhe borokno ang sinima bagwino GB sap nogo sogwikha. Erpore khe ang kunu phano aphuru khai to lengwi bo tongkha, lengmani sisa phuru khai ano swngkha, swngma pore khe ang sinima borok joto no sai ribaikha. 10 jonni bumung ani yago tongo, ang o 10 jonni bumung no ang case ma khaikha. Bumung jotono ang saimano, ani parani borokni bo saimano, tei baki bo nga logi tongnai bo ang saimano. O jaga patimung thaio kuno norok naimwthang bahani CRP joma to tongo aphuru. CRP rok, CRPF tongo, teha tongo, tongphano borok aguk rwya, ano bumani borok naisigwi tongo. Oro Darka bo tongo, kaisa Talka buma khe Tiprasano, bini mung aphuru ang saimaya. Tabuk jasa khe nai saimankha, Rohindra Debbarma hinwi saimankha ang. Norokno to je tabuk norok bai je halogo tongnai Tipra Motha borok ereng ereng se omo hai khe kok silchao hinwi samani no tei le tamo sa. Abo borok ereng ereng hinwi sano, jodi no bongni bumungwi FIR khaikhe borok gosilaio, jodi no bongni bumung case khaikhe borok gosima kwrwi. Hwnkhe ani phirokmung hwnkhe bongno ang nangko rajyo sorkarno koinai, o ano je bunairokno taratari, dokti dokti no, dokti dokti no bongno arrestment, arrest khainani bongni bagwi aini bebostha bai khainani bagwi ang taksi jotoi rajyo sorkarno khai tong ta. Tini hwnkhe prai 10-15 hati rokom 1 mas rok kai tongkha. 1 mas katutwi no wngkha ta. Kai tongkha. Hwnkhe tabuk jotoi je culprit nono je bunai borokno rodi romkha. Tak phano ang ani khunjuo ba ani mokol bai bo nukya kho romo hwnwi ang khnaya kho. Nini swkang bo thanai je Mahalaya bo o Hejamara no patimung patikha. Phiya ba oroni bo khoroksa phano tabuk jora romjaya kho. Tabuk jora romjaya kho. Ba nini bo tabuk romjaya kho. Ani bo ano bunai no bo romya kho. Hwnkhe obono twi tini haste haphang je norokni government no sakhlai. Government no to sai tongo. Tak phano romjaya kho ta. Haste haphang no sai phano se rom maya kho ta. Hwnkhe teisa rally khaiwi borokni chini ang to aphuru saimaya, ang GB saphang nogo se tongjak. Hwnkhe ani party ni wngwi tei rally khaikha hinwi khwnao. Khwna pore teisa bongni Tipra Motha bikhu misil khai gele hinwi khwnao. Er pore khai ang thongani bwchaimaya, ano drug phalo, drug chao hinwi Robin Yacheng omo hai khe mithabadi khai bason di kwlangkha, ang saimaya. E pore khe ang YouTube nukma pore ang saimankha. YouTube o nukma pore hwnkhe ang saimankha, bo ang je drug phalmani bwrwi khe saiman. Tar mane no bo ano drug rohorma tongo. Bo si main drug phalnai. Bo drug phalwi to bo ano saiman bole ano drug phalo jao hwnwi. Ani parani borok swngdi, ani elakani borok swngdi, ang drug da phal na oko. Boni dol se drug chanai, bo se dol drug pal khaio. Robin Yacheng se oro drug pal khaio. Bo to EM wngjak, police bo bono romya. Bini se daityo, bo se tuwi bini se orono drug khaio, boni drug chanai party no hiyawi ano BJP party khaio hwnwi ano oro berwi rwo bo. Ang le BJP party borok khainai ba agini joto saimano je buma borok target nainai buo, je booth president bono no bu. Takhuk jora je bujaknai joto to booth president bujago. Hwnkhe bo huda hudi je booth president mang nai nai buriwi booth no dokol khaimaya wngwi rajani swkango rajani mwkhango naiwi bono vote rikha, bono to hamjaknai kwrwi. Hwnkhe tabuk bo tamo wngkha vote bo mada da mano mada maya kirijagwi humki sumki borokno chari khainwi buino mitha mamla drug phailano drug phalo hwnwi sanai. Rajniti kogo thangya borokno humki sumki riwi bini dolokno burinai torinai. Bo abono chesta nai tongo, ticket mada mano maya, abo bo abo saimaya, takhai samani bwkhang bo swkang tong Maharaja ni mwkhang nai se vote mano hwnkhe, mwkhang Maharaja bo tabuk na naikol na naikol ya chwng saimaya, aboni bagwi bo kobor wngkha, o chini borok rok sama hai thwina nogo 6 mas kobor no ma kahai Robin Yacheng kobor kahim tongkha tabuk hai, borokno twlangwi borokno gunda bahini khe buri o. Jaga jaga thango. Omo hai khe no bo jekhe thango aro no bini kaijak kirton dorbar khai rwo. Bo bebak no jaga no amtwi rok khe samung khai tongo. Aswk no ani kok, Robin Yacheng ni thani no ang drug ano bedok phaio, ang nahai ang bo ani bumung case khai Robin Yacheng. O je ano bunai rok asami rok no taratari romnani wngthung chini rajya sarkar, ang musuno ani kok sawi hamjakmung koimung yapharjago.